Haleluya. Nga'ay kita salikaka mapolong. Sinaway tona cecay tosa a romi'ad. Nga'ay ko tina mo dadaya. Sinaway. Sinaway sa haw i, pangaten no to 洗掉, sakiteten ko fongoh. Kansiya. Sinaway takasan kita. Tayni haw i kiwkay. Micikot to ansokonic, mita'ong to Wama ci Yis samaan. Tini haw to ansokonic. O mikiningay kita haw to picak no Kawas to ta'afan no kakarayan. Tini kita mikansiya to pidipot, pitimokos no Wama ci Yis sama kitanan to romi'ami'ad. Roma sato, itiniay kita haw a mipalekal a sifana' haw to i papotalay a tamdaw. O kami haw i, wawa haw no misanga'ay to ta'afan no kakarayan a Kawas. Nawhani, itini tona ansokonic, dengan kita wawa no Wama ci Yis sama ko pahanhanay, patala no Wama ci Yis sama to hatiniay hananay a romi'ad. So'elin, tayni kita anini, sokaca, maherek ko Wama ci Yis sama a mitapal kitanan. Ya mitaladayan nira, cikofoko, mikomi, mirenok kitanan o cecay a salikaka, o saan koni haw a mikansiya, 'ayaw no Wama ci Yis sama. Nanay sa, tini 'ayaw no lahok, tini haw ko pikerid no Wama ci Yis sama to kalacay no lihay no mita. 'Ayaw no lahok sasadaken haw i, o sowal no Wama ci Yis sama to tisi no mira. Aka lalom, aka lawlaw ko harateng. 主叫门徒不要忧愁。 O kita o tamdaw tini to hekal ma'orip. Adihay ko kalawlaw no harateng no mita. Kararoman no mita tona hekal. Ano kamangay to, ira haw ko kararoman kalawlaw no harateng no mira haw to sasiking, tatiliden no mira haw i kongkoan. O matayalay haw i, iraay ko mira haw a kaletan faloco', karorayan harateng itini haw i katayalan, a misi'ayaw to mira to teked a sikining, palimod haw no kafafaw no tawki. Ano kita to itini haw i loma' ano i kiwkay, iraay ko mita to masamaamaanay haw karorayan, 'aretengay harateng haw no mita, ano i wawa to, ano i sona to, iraay haw ko piharateng to romi'ami'ad. Mifawa, samanay to ko wawa ako, samanay ko lalamod kira, samanay ko sona ako. Ano kita to cecay haw i, iraay ko harateng no mita to, pakayni to mita adada no tireng, pakayni haw to saki papacem, saki tira haw to no siwlay. Siwlay haw i, o sasamaan haw ko sekat, samaan haw ko ka'orip. 会忧愁这个，忧虑那个。未来, tipoten no wawa ako kako kini, ira ko mikihay takowanan ako kini, adada to kako haw, samaan to kako kini, adihay ko 忧虑忧愁 no mita. Kawrira haw i, itini tona laloma' no Sisyo, nengnengen no mita ko pasifana' no Wama ci Yis sama kitanan o wawa no mira, kita haw mitooray to Wama ci Yis samaan. Hamaan a malawlaw ko harateng, hananay haw no Wama ci Yis sama ko tisi no mira, to hamita to haw a haharatengen, mita haw a taneng, sakafana' mita ma'orip. Honga, sato, ay haw lipahakay. Mahemekay ko ka'orip haw no mita. Ano ira to ko montay, fangafang, adada, wacaway. Ya, mahemekay ko faloco' no mita a misi'ayaw, a mikansiya. Nengneng ta itini Yohane ten 14 syo. 约翰福音14章第1节到第2节，Yohane ten 14 syo, 1 sit tangasa 2 sit. 约翰福音14章第1节，你们心里不要忧愁，你们信神也当信我。 第2节，在我父的家里有许多住处，若是没有，我就早已告诉你们的。我去原是为你们预备地方去。我若去为你们预备了地方，就必再来接你们到我那里去。我在那里，叫你们也在那里。 所以 itini tona 1 sit tangasa i 3 sit, o sowal no Wama ci Yis sama to tisi no mira. Aka lalom ko harateng namo, aka roray haw ko harateng haw namo. 你们不要忧愁。Mana hatira ko sowal no Wama ci Yis sama. Itini tona ka'ayaway haw a sisyo tona 13 syo. 13 章 21 节. Maherek pananaw ko Wama ci Yis sama to salipa' no tisi no mira. Ira ko sowal ni Yis sama. Malalomay ko harateng haw ni Yis sama. Itini tona namo haw a kapot, namo to haw a cefang. Ira ko cecay to mamipacakay, mamipahaca takowanan. Hananay ni Yis sama ko tisi no mira. Ora to tisi no Wama ci Yis sama, mana ira ko hatiraay a cefang a kapot haw no mita to mamipahaca to singsi to tawki no mita. Mana hatira haw kona kapot. Itini to tayal haw no mita haw i, hato mamasipay ato mamitolas to kona tayal haw no mita. Ira sa ko harateng no tisi no Wama ci Yis sama. Roma sato haw i, itini tona 约翰福音13章33节, Yohane ten 13 syo 33 sit. Ira haw ko sowal no Wama ci Yis sama, sasafaay. Sato halafin haw kako a mikapot haw tamowanan. Hananay no Wama ci Yis sama ko tisi no mira. Aya, ira ko mamipahaca to singsi. Hatini haw i, sato kahalafin kako haw mikapot mikalacafay tamowanan. Nga'ay sanay ko roray no harateng no tisi ni Yis sama, tongal sanay ko 'iwil no faloco' no Wama ci Yis sama. 主耶稣的门徒内心更加的忧愁。 Saka itini tona 14 sit, so'elin to ko Wama ci Yis sama ira haw ko pinengneng nira to tisi no mira, lalom sa ko tisi ni Yis sama. Saka ira to haw ko pihinom haw ni Yis sama, patinako ni Yis sama to kalaira haw to, saka fana'aw to faloco' no tisi ni Yis sama nga caka lalom. Saka patolangan ni Yis sama haw ko singko no tisi no mira. Nga caka lalom, o nga tanektek ko singko no tisi no mako. 耶稣安慰他的门徒不要忧愁，也建立他门徒的信心。 Samaanay ko pipa'icel no tisi ni Yis sama to tisi no mira. 主耶稣怎么样来鼓励他的门徒呢？好，我们来看圣经， nengneng ta ko sisyo. 第一个，思想神在历史上的作为。 Miharateng itini haw i likisi no tamdamdaw, samaanay ko temit wayway demak haw no Kawas, 思想神在历史上的作为。 Icowa manengneng haw no mita, nengneng ta tona Yohane ten 14 syo no 1 sit. 14章第1节，你们心里不要忧愁，你们信神，也当信我。 Ira ko sowal no Wama ci Yis sama. Samaanay ko kapaso'elin namo to Kawas i, hatiraan haw ko paso'elin haw takowanan. Ona tisi ni Yis sama, so'elin to, mafana' haw to no kiwyak a sisyo, pakayni haw to matiliday to demak pinangan no Kawas. Samaanay ko pisala no Kawas to nata'afan haw no kakarayan. Samaanay ko pikerid no Kawas to Israil no tira haw Cipoto masadak, milakoy haw toya kahengangay a riyar. Ano ca keriden haw ni Yosiwa ko 'alomanay haw a mirakec, milakoy to Yorotang no Kawas. Samaanay ko pikerid no Kawas to Israil a mila'is haw to 亚玛力人 to 非利士人. Hatira haw a makacimas. Samaanay ko 'icel taneng no Kawas, mafana'ay ko tisi no Wama ci Yis sama. Paso'elinay. Saka haw i, paso'elin to matiya Kawas i, hatiraan haw ko kapaso'elin haw takowanan, hananay haw no Wama ci Yis sama ko tisi no mira. Sa kita salikaka. Ona mitatiwan mita a sisyo, adihay ko makilokay haw to sowal no Kawas, mitayalan haw no Kawas. Ona manengnengay no mita, laloma' no sisyo, namitengilan no mita haw to mipainiay haw no miakasiay. Oriranan haw i, o ha mita haw a taneng han no mita a singko. Mafana' to kita ona mita'ongan haw no mita a Kawas. Micelakay to ta'afan no kakarayan. Ona ma'oripay a Kawas. 无所不知，无所不能，无所不在。Awaay ka fokilan no mira, awaay ka tango'otan no mira. Ano icowa to haw i, iraay kona Kawas. Hatira kona Kawas toninian haw i, maan ka laloma' nita, maan ka talawan no mita, maan ka kaseman no mita. Hatiraay ko pasifana' no Wama ci Yis sama tona tisi no mira. Hatira ko faloco' namo haw saki Kawas, paso'elin kamo i, hatira haw ka paso'elin takowanan. Saka, tikolen haw no mita miharateng salikaka. 神在历史上的作为。 Nani tini tona Soseki, tayra haw i Mokosirok. O tayal no Kawas, nidemakan haw no Kawas. Mafana' kita haw i, paso'elin kita. Mafana' kita haw i, wa han no mita to haw a 'icel, mita haw a singko. Misi'ayaw haw to masamaamaanay a konan, masamaamaanay haw a pades, karoray no mita a miharateng a ma'orip. Anini, ikor, siwlay. Ira kona Kawas to midipotay, midimokosay kitanan. Maan ka laloma'an, maan ka 'ililan, maan ka kaseman. Hatiraay kona saka cecay to pasifana' ni Yis sama haw to tisi no mira, o nga caka lalom ko tisi no mako, caka 'iwil, caka kesem. Ona pasifana' ni Yis sama to tisi ira, pasifana' no Wama ci Yis sama titaanan mapolong ano hatini. Hatiraay kona saka cecay to haharatengen haw no mita. Haw, saka tosa. Samaanay ko pipa'icel no Wama ci Yis sama to tisi no mira. 主耶稣怎么鼓励他的门徒呢？好，要从主的信实来确定盼望。 从主耶稣的信实，maan kora 信实，秀基，诚信，so'elinay。 好，从主的信实来确定我们的盼望。好，nengnengen ta itini tona Yohane ten 14 syo no tay 2 sit. O sowal no Wama ci Yis sama, i loma' no Wama ako, adihay kamaro'an. Ano awaay i, 'ayawen kako haw kamo haw pasifana' a somowal. Tayra kako i, o mamitalatay kako to kaitiraan haw no namo. Sowal no Wama ci Yis sama koni salikaka to pasifana' haw to tisi no mira. Ona sowal no Wama ci Yis sama haw i, matengil no tisi no mira. Sokaca mahinom ko faloco' no tisi no Wama ci Yis sama. Mana hatira, malacafay ko tisi ni Yis sama ci Yis samaan tolo haw a mihecaan, 3年多的时间。 Tona tolo a mihecaan haw i, mafana'ay ko tisi ni Yis sama haw to pinangan sowal no Wama ci Yis sama. Wama ci Yis sama haw i, cecay ko sowal no mira haw i, matooray, malaheciay. Wama ci Yis sama i, caay ka somowal to awaay ko wacay hananay a sowal. 主耶稣从来不会讲没有确定的事情，不会讲没有证据的事情。 Hatini ko sowal no Wama ci Yis sama, tona 14章第2节，在我父的家里有许多住处。I loma' no Wama no mako, adihay ko kamaro'an. Ano awaay i, 'ayawen kako haw kamo a somowal. Matini liyasen kako kamo, tatayra kako mitalatay to hakamaro'an namo, to hapinokayan haw no 'orip haw no namo. Wama ci Yis sama haw, caka patelas haw a somowal. 耶稣是神，他是绝无谎言的神。Caay ka pisakaniw, caay ka pisamangah ko Wama ci Yis sama. Nengneng han nira ko tisi no mira haw i, malalom, ma'iwil, makesem. Aya ko tisi ako, lalom sa ko pising no mira. Samaanen ako ko pihinom nga caka lalom. Aya, sanga han ko sowal to hatiniay, to mihinomay a sowal. Cowa ka hatira ko harateng ni Yis sama. 不是为了安慰人，随便讲一段话来敷衍他的门徒。Caay ka pisakaniw ko Wama ci Yis sama. Micompi kako to hapinokay no 'orip no namo. So'elinay kona sowal tonini. Caay haw ko 这个虚构的，而不是虚假的。 Caay ka hatira haw ko Wama ci Yis sama. Nengneng ta ko Seysyo itini haw i 民数记 23 章， 我们看民数记的23章。 民数记 23 章， 19 节， 19节。 民数记23章19节， 旧约196页，196页。 23章19节， 23章19节， 神非人，必不致说谎，也非人子，必不致后悔。 他说话，岂不照着行呢？他发言，岂不要成就呢？好，o Kawas, caay ko tamdaw misakano. Caay ho kaca to tamdaw, ira ho a 后悔. Aya, malalaway ta sowal ko 'ayaw, falicen ako, saka hatira ko sowal no Kawas. O sowal no Kawas i, cowa kaca tooran nira, lahecian nira. Haw, mapinang mita salikaka. O Wama ci Yis sama, ma'oripay a Kawas. Caay kaca kitanan o tamdaw. Misakaniw. Cima no mita ko caay ka pisakaniw. Cima no mita haw ko caay ka lalaw ko sowal no latek. O Kawas caay ka lalaw, caay ka pisakaniw. Saka itini tona minengnengan ta Yohane ten 14章. I loma' no Wama ko adihay kamaro'an. Na hatini, liyasen ako kamo, tayra kako mitalakay. Hapinokay to 'orip ho no namo. Ano awaay haw i, 'ayawen haw ko sowal tamowanan. Inini konian salikaka haw i, cepeten no mita, 我们要抓住主耶稣所说的。 Cepeten, paro ta haw i, faloco' no mita ko sowal no Wama ci Yis sama. To ha no mita to ha singko, sowal no Wama ci Yis sama koninian. Ano sowal no cima tamdaw, ay ho kita capaso'elin. Sowal no Wama ci Yis sama haw i, paso'elin kita salikaka. Paro ta haw i faloco', ira ho ko sowal no Wama ci Yis sama. Micompi kako haw to hapinokay no 'orip no namo. Ora, micompian no Wama ci Yis sama haw ko tingko, hapinokay haw no salo'afang no mita. Saka tini tona laloma' no sisyo, manengneng ta ko Pitito piakasi no Wama ci Yis sama. O sowal no Wama ci Yis sama haw, 是就说是，不是就说不是。 好, nengneng ta i Matay ten tay 5 syo, 我们看马太福音第5章。 Matay ten tay 5 syo, 37节。 Matay ten 5 syo no 37 sit. 马太福音5章37节。37节，你们的话是就说是，不是就说不是。若再多说，就是出于那恶者。 阿们。 Pasifana' ni Yis sama. Somowal kita haw, hay sa hay, caay sa caayay, iraay sa iraay, awaay sa awaay. Ano pasa'olaman ko sowal haw i, o caay to hatiraay. Hatiraay ko Wama no mita. Iraay sa iraay. Misanga' kako haw to hapinokay namo, mitalatay kako haw to hakamaro'an namo sa. Sowal no Wama ci Yis sama konini. Ka kita mitooray to Wama ci Yis sama. 感谢主, itini tona 信实, 正直, so'elinay hananay a Wama no mita. Itini haw a patanektek to singko no mita. Haman to haw ira ko, iraay ho kini, awaay ho kini, makalitosa ko harateng. Iraay ko tingkok, tingkok ho kini, awaay ho kini, haman hatira ko harateng. Iraay sa ko Wama ci Yis sama, iraay. Saka, ano masamaan to ko mahikatay no mita tona hekal a ma'orip. Ano lameleng to, ano kacadetan to, 顺利不顺利, ano kingko to, ano adada to, ano ira to ko karorayan no mita haw, iraay ko patala no Wama ci Yis sama a palay tingkok. Sa awa haw ko lalimay harateng no mita, awa haw ko makalitosay harateng no mita, awa kiya langiwngiway harateng no mita. Sato mikansiyay ko faloco' no mita. Hatiraay haw kona sakatosa. 从主耶稣的信实，我们确定盼望。 O, itini tona siwciki a Wama no mita, paso'elin kita tona mitocekan no mita ma'orip. Sowal no Wama ci Yis sama koni. O, saka paso'elin kita salikaka, 感谢主, han ta ko harateng. 我们就不会忧愁，不会害怕，不会担心。 O, ano ciadada to kita to samamaan adada. O, 得了癌症，感谢主。 O, masatiya a mamo. O, adadaay haw i, tono fito ka 'akang. 感谢主。 O, o sowal no ising haw i, o kang ko adada iso, 感谢主。 Sato halaki, minokay to kako tayra i Wama ci Yis samaan. Yo. Paso'elinay to sowal no Wama ci Yis sama. 相信主的话，这个确定盼望, minokay kako, 就不会忧愁了, makalaloman. O, i isingan haw i, mahemekay, mikansiyaay. Yo, sato halaki ko 'orip iso sa ko ising, 感谢主 minokay to kako tayra ci Wamaan. Awaay ko kalalom no mira, 不会忧愁，不会害怕。 所以 minokay to, cima kiya wina, salikaka yo tira haw i inawan. O, ci 杨妈妈, ci Kolas. Saka hatiraay ko mira faloco', mira singko, paso'elin to Wama ci Yis samaan. Haenen no mita ko harateng haw no mita ma'orip. 好, hatiraay kona sakatosa. 好，我们再看回约翰福音14章, tikolen ta i Yohane ten 14 syo. 约翰福音14章第2节, 14 syo no tay 2 sit. Sakatolo, 我们要认识神的旨意的美好，认识神的旨意，哦，美好，认识神美好的旨意，好。 Mafana' kita to makapahay a faloco'an haw no Wama ci Yis sama. Haw, samaanay ho kiya kona sowal toninian. Itini tona 第2节. O sowal no Wama ci Yis sama tona saikoray a sowal tona 第2节，我去原是为你们预备地方去。 Miliyas ci Yis sama tona tisi no mira. Iraay ko moktik no Wama ci Yis sama. O maan, 为门徒预备地方去。 O mamitalatay to hakamaro'an no wawa no mira. O, 为你们预备地方。 Cima kona 你们, kamo sa haw na tisi ni Yis sama. Kamo sa haw kita anini, wawa no Wama ci Yis sama. Miliyas ci Yis sama to tisi no mira, iraay haw ko moktik no mira. O mamilaheci haw tona sokoy no Kawas. 主耶稣要成就他的救恩的计划。 Anca kapiliyas ci Yis sama to tisi no mira i, cowa ko mamalaheci kona sokoy a mikikakan haw no Wama ci Yis sama to sapipa'oripaw no mira haw to 'orip haw no mita. Liyasen ni Yis sama ko tisi no mira haw, mamapacek i ciwcika. Mamikotay kitanan o cilalaway cicomiay a tamdaw. Mipalasawad haw toya no patay a sangawit haw ni Akoma, 要战胜魔鬼死亡的毒钩。 O mamipalasawad haw to ni Akoma hananay haw a kinli, 要毁坏魔鬼的权力。 Onini haw i, sakanga'ay no tisi no Wama ci Yis sama. Makapahay a faloco'an sa'osi haw no Kawas, mikikakan haw no Kawas. So'elin to mapacek ci Yis sama i ciwcika, malato' sasela'an no mira. Maciay to haw ko tayal haw no mira, mipa'orip haw titaanan o Kawas. 主耶稣呢，已经败坏魔鬼的工作和魔鬼的死权。 Nani tira i kapal ni Akoma haw mapa'oripay tira haw kita haw o tamdaw, wawa haw no mira. O, malowiday tira haw ko ni Akoma hananay a mipa'elay titaanan, kali'angay titaanan a tayal. Ano tayra kapiliyas ci Yis sama haw i, awa ko hatiniay a mikomi, awa ko hatiniay haw a sakalemed. Tayni kitanan anini, alatek ira haw ko hatiniay mataykingay no mita. Mana adihay ko mako haw a pangafang, adihay ko mako a montay, adihay ko mako a konan, kaci'etan. O, milihayay kako, pakingkingay kako, mitolonay kako. Icowaay ko Wama ci Yis sama hato awaay mikalacafay mikapot takowanan. 好像主耶稣没有在我身上，好像主耶稣离开了我，主耶稣撇弃了我。Hato awaay ko Wama ci Yis sama. Cisay wa, onini haw, iraay ko no Kawas a nafaloco'an. Patinako han ta i laloma' haw no sisyo. Nengneng ta itini i Soseki. 我们来看创世记的50章，Soseki 50 章。创世记的50章，来看20节。Soseki 50章の20节。创世记50章20节。20节，从前你们的意思是要害我，但神的意思原是好的，要保全许多人的性命，成就今日的光景。 阿们。Ona matiniay haw itini ko sowal haw ni Yosifo to salikaka haw no mira. Kamo itiya ho, harateng namo i sapikali'angaw takowanan. Kawrira haw i, o no Kawas a sa'osi i, makatahay. Sapipa'oripaw no mira haw to 'orip no 'alomanay a tamdaw. Tona manengnengay no mita no hatini, hananay haw ni Yosifo kiya salikaka haw no mira. Mafana' to kita tona ci Yosifo. Mafana'ay to wama to wina. Mafana'ay haw a mikihar to salikaka no mira. Kawrira haw i, mahemekay ko wama ni Yosifo ci Yosifoan. Mahemekay ci Yakofo. Ora salikaka no mira haw mapotohay, ma'inapay. Saka, sapipatayaw tona safa ira ci Yosifoan. Kawrira haw i, fo'otan haw ni Yota. Aka to, paro han ta tini haw i 'ofang haw no tefon. Aya, ano hatira haw i, saka nga'ay tiya, saan. Ya, ay kami tapsiway haw misiwfayay a tamdaw, 一群商人. O Ismaili a tamdaw. Pahacaan no mita tiya misiwfay a tamdaw. Pahacaan no mira kiya safa ira ci Yosifo. Ora to ci Yosifo haw i, mahaca to haw niya misiwfay, tayra to Icipoto. Paliwalen nira tayra Icipoto. Matama haw niya ni Potifa. Tapang to nitira Icipoto. To ha misatofangay ira, misakoliay ira i loma'. Misatofang, misakoli haw i. Ya kiya cecay a romi'ad. Awaay to kiya tawki nira tayra i papotal haw i to tayal. Kaya to ci Yosifo, fafahi haw no tawki no mira. Sapi'iaw kiya fafahi no tawki ira ci Yosifoan. Caka pihay ci Yosifo, mangodoay, ca'angay to Kawas. Milaliw masadak. Ora to fafahi no tawki haw i, kokso nira haw ci Yosifo, mico'is. Sapi'odangan nanay takowanan kora ci Yosifo. Han nira ko sowal, malofo to mapalit to ci Yosifo i tapalitan. Nengnengen ta kona 'orip haw ni Yosifo. Hato, awaay ko Kawas a mikapot, awaay ko Kawas a mikalacafay. Kali'ang no salikaka ira. Setongen kokso haw no fafahi no tawki. Misemsem i tapalitan kora ci Yosifo. Awaay ko langiw no mira. Awaay haw ko masamamaanay mararaw harateng ni Yosifo. Oniyan sa'osi no Kawas, hatiraay ko ni Yosifo a faloco'. Ano cima haw 'intek tiri to salikaka no mira. Malacaysiang ci Yosifo. Dengkini haw patay nira ko salikaka cikaw ka cowa. Ira sa ko sowal no mira haw. Itiya haw kamo sapikali'angaw takowanan. Ka o no Kawas sa'osi makapahay. Haw. Saka itini mahapinang mita salikaka. Alatek hatiraay ko mita haw a sikat a ka'orip. Adihay ko fangafang, ira ko mikali'angay, ira ko milikafay, caka lameleng, caka sinoway ko demak, 处处都是困难危险。听到的都是人家给你批评攻击。Icowaay ko Wama ci Yis sama, o saan ko harateng. Ka, oniyan haw pisking, pikonging haw no Kawas haw kitanan. 神考验我们，让我们处在困境、苦难、危险当中。Hato, miliyas ko Kawas, kawrira, Makapahay sa'osi no Kawas haw konini. Saka adada kita i, ira ko maan ka kacaretan no mita. Ikenen panokolen ta ko Wama ci Yis sama. Saseki no Wama ci Yis sama takowanan han ta ko harateng, o sakanga'ay no mita konini. So i, liyasen no Wama ci Yis sama ko tisi no mira. O mamitalatay to ha pinokay no 'orip. O mamikotay to comi no mita tamdaw mapatek haw ciwcika. Hatira tanimaan. Awa to ko Wama ci Yis sama mikapot to tisi no mira. O tisi ni Yis sama haw i, itira to cangra mafana' to samaanen no mita haw ko hademak. Ano kakerid han no wama kona wawa. Saka, sawaden no wama ko kamay nona wawa. Kona wawa haw to ko laloma'an. O roma to haw i, liyas han no wama kona wawa haw i. Aya, awaay to ko wama ako, samaan to kako hani. Mafana' kiya wawa haw a mitoli. O, mafana' kona wawa haw a miharateng to samaanen haw ko demak. Ano sato, o wama haw ko mikeriday, o wama haw ko mipadamaay, cowa ko mamacakat, cowa ko laloma'an haw ko 'icel, taneng o tayal haw nona wawa, hatiraay ko Wama ci Yis sama. Sa hatiraay haw kona sakatolo. Saka ano samaanay to salikaka haw i, 主耶稣考验我，主耶稣试验我 han ta ko harateng. Nga, caka lalom kita. O, caka kesem kita. Hatira kita ta poloan, romadoy tapalitan. O, mitolon, mi'orip, mitapalitan ci Polo aci Sila. Mafana'ay to, sa'osi no Kawas koni, awaay ko lalom nira, mahemekay tapalitan, romadiway, 没有忧愁，因为相信这个是神的旨意，神的安排，神的考验，很喜乐，很高兴。 O, hatiraay haw kona ta Polo kira, hatiraay ta ko mita haw a kafana', a midodo tona faloco' no Wama ci Yis sama. 好，我们再看约翰福音，Yohane ten 14章。Saka sepat sasadaken haw i, 我们要认清主耶稣的作为。Sapinangan ta ko no Wama ci Yis sama hananay haw a pinangan. Nengneng ta 11节。 14章の11節。11节，我们大家来念啊，预备，预备，念。你们当信我，我在父里面，父在我里面。即或不信，也当因我所做的事信我。阿们。 Sa itini tona 11 sit. Kapaso'elin haw kamo takowanan, o kako masalaloma'ay no Wama, Wama masalaloma'ay haw no mako. Alatek ta paso'elin kamo, kawrira haw i, paso'elin haw to midemakan no mako tona cecay, tosa, tolo a mihecaan. 神在我里面，我在神里面，你们要相信啊。如果你们不相信，好，那就无所谓。至少你们要相信我， 这一年、两年、三年所做的事，paso'elin haw kamo, hananay haw no Wama ci Yis sama. Ona sowal ni Yis sama toninian, papitikolan nira haw ko tisi no mira miharateng to no Kawas a likisi. Hatira ta sowal haw i sawni. Ya kafana'an namo haw to no Kawas hananay midemakan mitayalan to masamaamaanay itini haw tona no kiwyak a citay. 你们要相信啊。O, paso'elin kamo. O, paso'elin haw takowanan. Ira i kako masaloma' no Kawas, masaloma'ay no mako ko Kawas. O tisi ni Yis sama, o maan a sowalan koni, ira i ko Kawas tisowanan, kiso ira i Kawas, 听不懂啊，不相信。好，没关系。Ka paso'elin haw kamo to midemakan haw no mako. Harateng haw no tisi ni Yis sama tona cecay, tosa, tolo a mihecaan. So'elinay to Wama ci Yis sama haw i. Ira ko mapohaway, adihay ni Yis sama, ci Patimay. Ya adadaay, mapatay to, pitademan to patademan, patay to a romi'ad ci Lacaro i. Kasadak han ni Yis sama i patademan, masadak ci Lacaro patatikor ma'orip. So'elinay to ne. Ta faliyos ko fali no mi, ko tamina itini to no Kaliliya. Caw i tafang talang. Cangay kita itiya. Kayang ta ci Yis sama i. Cecay ko sowal ni Yis sama. 风平静了，浪平静了 han ni Yis sama. Telep sato ko fali. Sapatan sato. Makapah to ko romi'ad. Awa to ko tapelipelip. Solinay to ni kona ci Yis sama. O singsi no mita. Tawki no mita. O Kawas to ni kona ci Yis sama. Hatiraay haw kona pasifana' ni Yis sama. 你们不相信我在神里面，神在我里面，没关系，那你们一定要相信我所做的事啊。好，所以 itini salikaka haw i, tikolen haw no tisi ni Yis sama miharateng. Sokaca haw i, yos ko no tisi ni Yis sama, makalalomad, makatalaw, makaci'angiyan no mita. 不会忧虑，不会惧怕，不会难过了。Ko tisi no Wama ci Yis sama. Sa kita anini, ira kita mitikol salikaka. 我们要思想, no mangan hanini, mataykingay no mita, malitetay no mita, pakayni haw to 'icel no Wama ci Yis sama i tireng no mita. Anca i matengilay no mita itini kiwkay akasi, akasi haw no cima salikaka to kawacayay 见证会. Maharateng no mita, mapalal to i faloco', matolang ko 'icel, matolang ko singko no mita. Anca, minengnengan ta i laloma' haw no Sisyo, to mana haw mitayal ni Yis sama kisiki. 耶稣所行的, oranan haw i, matomes ni faloco' no mita. Oranan to kora ha'icel sakahinom no mita, malataneng, malasingko no mita salikaka. Itiya to haw, awa to kararoman no mita. Samaan saka haw, awaay ko Wama hananay a misinci. Mararom ci'angi matalaw ma'orip. Ano papacem ikor samaan to haw ko 'orip mako ci'angiay matalaway. Kita iraay ko Wama no mita i, makararoman, makatalaw no mita. Citodongay to na kecol ta'afan no kakarayan. Cikakaliay to 'orip haw no mita a Wama. Maharateng no mita koniyan haw i, 感谢主 sa kita salikaka. Iraay ko Wama no mita, Wama ci Yis sama. 所以 paso'elin kita haw to midemakan no Wama ci Yis sama, i laloma' haw no Sisyo. Mitayalan ni Yis sama kalaira tini Matay ten, Maroko ten, Loka ten, Yohane ten. To manengnengay, matengilay mita haw akasi, pakayni haw to kisiki, mitayalan haw no Wama ci Yis sama. 我们的信仰会更坚强，我们的生命会更充实，更喜乐，更有盼望，不会忧愁，不会忧虑。 Hatiraay haw kona sakasepat to manengnengay no mita itini tona Yohane ten 14 章 no 第11 节, 11 节, 我们相信神所做的一切事情。 Hatiraay kona sakasepat. 好, saikoray to 第五个, nengnengen ta itini 14 章 第6 节. 约翰福音14章第6节, mapolong kita misa'osi, 预备，念。 耶稣说：“我就是道路、真理、生命。若不借着我，没有人能到父那里去。”阿们。Itini tona saikoray, 我们要认清信仰的独一性。 Sapinangan no mita, pakayni tona dengan cecayay hananay pitooran. O sowal no Wama ci Yis sama haw itini, o lalan kako, o sinri kako, o saka'orip kako hananay haw no Wama ci Yis sama ko sowal to tisi nira. Ona pasifana' ni Yis sama haw, ona pisingkoan no mita, 我们的信仰。 我是道路、真理、生命。Sowal no Wama ci Yis sama. O lalan, mana lalan, lalan minokay ta tingkok. Sinri, 真理, mana kona sowal. Aka cipinangan ta haw to lalan no tingkok. Samaanen ko pasinri, samaanen ko pananaw to salipa. O, sakapina a romi'ad haw, o han sokoni. O, mafana' kita tona 真理, sinri no Wama ci Yis sama. Kako saka'orip, mana saka'orip, ya mida'ocay a 'orip hananay, pafolay tiya 永生, mida'ocay a 'orip. Onini haw pasifana' ni Yis sama titaanan. Ona lalan to ninian, ona sinri to ninian, ona 'orip to ninian. Awaay i cowa, dengan itini haw i kiwkay no Wama ci Yis sama. Itini tona kano a sowal. 若不借着我，没有人能到父那里去。Ano caka mikitini takowanan, awaay to ko cima to hatatayra haw i Wama. 借着我, kako sa ci Yis sama. Wama ci Yis sama icowaay to no hatini. 2000年前, awaay to ko Wama ci Yis sama, 2000多年前，升天, misiwtingay to ko Wama ci Yis sama, awaay to itini tona hekal. Samaan han no mita mikitini ci Yis sama tayra i Wama? Ona Wama ci Yis sama haw i kiwkay. Ira ko sowal i Episo siw kiya, 教会是主耶稣的身体。O kiwkay tatirengan Wama ci Yis sama. Tireng ni Yis sama haw i, ira ko seyri no mira, o kiwkay no mita anini. Ona kiwkay haw i, dengan kita 真耶稣教会，caay ka, ira ko singli, ira ko lalan, ira ko saka'orip tona kiwkay. Patirengan Wama ci Yis sama a kiwkay. Awaay ko sakatosa. Tireng ni Yis sama, caay ka. Saka itini tona kiwkay no mita haw, o fawahan no tingko. 教会是神的殿，天的门。O miya no Kawas, o mong no tingko. Ka micomokay to kita salikaka, 感谢主。 Oniyan haw i, pinangan haw no mita. O, kako haw i, wawa no Wama ci Yis sama kako, 感谢主。 Mahemek kita ma'orip. Ci Pitiro, ira ko sowal no mira to Wama ci Yis samaan. Haw, nengneng ta i Yohane ten 6 siw. 约翰福音第6章的68节，6 siw no 68 sit. Yohane ten 6 siw no 68 sit. 约翰福音6章68节，预备，念。西门彼得回答说：“主啊，你有永生之道，我们还归从谁呢？” Sowal patako ni Pitiro to Wama ci Yis samaan. Ira kiya mifa'ocay a 'orip a kimad tisowanan, cima ho ko hatatooren haw no niyam. Samaanay kona demak ho kini, miakasi ko Wama ci Yis sama. Komaenay to titi no mako, nanomay to lemes 'irang no mako. Ira to haw kako malacafay haw cingraanan. Matengil 'alomanay as. Komaenay to titi ako, nanomay to 'irang ako sa ko sowal ni Yis sama. O maan a sowalan koriranan. Saan ko 'alomanay to sowal ni Yis sama. Ato, masingki ari kona ci Yis sama. Samaan ko mangko titi ira, samaan minanom ko 'irang ira. Sa, la, piyopiyo milaliw ko 'alomanay. Milaliway to, miliyasay to. Sa han ni Yis sama ko tisi no mira. 'Alomanay talacowaay to, sa milaliway to. Pitolo kamo to na 'alomanay han ni Yis sama. Cowa, han ni Pitiro. Ira kiya mifa'ocay a 'orip tisowanan, cima ko hatatooren niyam. Hananay ni Pitiro. So'elinay to. Dengan ci Yis sama, cima ko hatatooren no mita. 感谢主。所以 tayni to sitocitay mitinto to ca Pitiro. Miakasi, 除他以外别无拯救，因为在天下人间没有赐下别的名可以靠着得救。Miakasi to Pitiro, dengan ci Yis sama awaay to ko loma'. Itini tona sahekal awaay to ko loma' haw a lalan to sakakiting. Dengan ci Yis sama, mitinto, miakasi to Pitiro. Saka hatiraay kita anini salikaka. Haw, mi'oci to Wama ci Yis samaan. Matama ni Yis sama kita miketos mipili', masalaloma' haw no 真耶稣教会, no wawa no Wama ci Yis sama. O, mita kiwkay 真耶稣教会，真神耶稣的教会。 O Kawas, tosaay kako Kawas, makaniway so'elinay. So'elinay o Wama a Kawas ci Yis sama. Kiwkay no mira kona kiwkay no mita, 真神耶稣的教会。感谢主。Hatini kona mita pitoor haw i, o mita haw a kakansiyaen, o mita haw a sasa'icelen. O, tini tona pi'oci no mita haw i, aka lalima kita, aka 'isang kita. Haman a malalom, haman a makeseng. O, iraay ko Wama ita ci Yis sama. Ano masamaan to kita haw i, minokay kita tayra i pala no Kawas. Makatalawan, makalaloman. Sato o kansiya, sato o kahemekan no mita o Wama no Wama ci Yis sama. Sa hatiraay haw kona palalan no Seysyo kitanan kona Yohane ten 14 syo, 1 sit tangasa 3 sit. Aka lalom haw, hananay ni Yis sama ko tisi no mira. 所以但愿我们大家能够从主耶稣对门徒的安慰、鼓励，相信神在历史上的作为，也从主耶稣的信息来确定我们的盼望，更求主帮助我们明白神的旨意，让我们在遇到困难的时候，明白这是神的考验，我们就不会忧愁。而且我们透过圣经、透过道理，认清神在历史上的作为，也让我们能够明白神所行所做的，更明白我们今天教会的独一性。所以我们透过以上的真理，但愿我们从中得到力量，得到安慰，也让我们的信心能够得到坚定。早上的证道就到这边。然后，还有 han ko pitosil to sowal no Kawas, milaloma' haw no Seysyo. 最后，我们来唱诗，Sanpika 377首，377首。